E parau mau, mea taʻa ʻē hoʻi tā rātou faʻanahoraʻa, nō te mea, terā parau mau ʻorometua haʻapiʻi, tē haʻapaʻo atoʻa nei rātou tō tātou parau mau tamariʻi i roto i te fifi. ʻUa hinaʻaro vau, nāhea parau, faʻanaho hoʻi e haʻapiʻiraʻa nā rātou, nō te mea, tē faʻanaho ra paʻi rātou te tahi mau ʻohipa i roto nō tā rātou tuhaʻa. E te paʻi tūʻati maitaʻi ra tā rātou faʻanahoraʻa, tā rātou feruriraʻa nō hōʻē noa tamariʻi i roto i te fifi. Terā ia, ʻua faʻanaho ia mātou i teie mahana, terā ʻāmuiraʻa pauroa tātou i roto i tō tātou feruriraʻa nō tauturu terā parau mau tamariʻi. Mea rahi roa terā rāveʻa ʻāpī tē tītauhia nei, nō te mea e tē haere tō tātou i mua, nō te mea e tē vai ra, mea rahi roa tō mātou tamariʻi i roto i te fifi tē haere nei te haʻapiʻiraʻa, e mea maitaʻi roa, nō te mea nehenehe hoʻi ia mātou tauturu terā ia parau mau tamariʻi. E mea rahi roa te mau ʻohipa nehenehe e hōroʻa mai, e teie matahiti, ʻua faʻanaho vau i te tuhaʻa moni, nō hoʻo mai terā parau mau, nāhea parau nei, parauhia paʻi tō France, parau mau outils, parau mau ʻohipa, nō tauturu tā mātou parau mau haʻapiʻiraʻa tamariʻi, nō tauturu tā tātou parau mau tamariʻi. E tē taʻa atoʻa ra te mau haʻapiʻiraʻa, parauhia paʻi d'A-Z, pauroa e tē taʻati ra, e fānaʻo atoʻa rātou teie mau ʻohipa. Terā, māuruuru maitaʻi ia tātou, ia tā tātou peretiteni nō Pōrīnetia, nō te mea nāna i fāriʻi mai, ʻua pōpō maitaʻi mātou i teie fāriʻiraʻa, nō te mea mea rahi roa te aniraʻa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, nō tauturu tā tātou parau mau tamariʻi.